big Simien Mountains. And if we move to the west, that part there is the border with Sudan. This is Sudan, right? Not South Sudan. La vista simplemente espectacular, ¿eh? Beautiful Simien Mountains. Bueno, pues nada, aquí estamos haciendo un trekking en plena lluvia y el camino se ha convertido en un río. Y lo más sorprendente es que nos han pasado, por ahí las fotos se pueden ver, dos tíos, uno de los cuales va descalzo, descalzo, por un camino rocoso. Joder. Paranji. Come. Oh.